что такое Vyasa Purnima и Guru Purnima, Шри Сатья Саи Баба. ఇలాంటి నిజమైనటువంటి ఆధ్యాత్మిక తత్వం లోపల గురుత్వం అంటే ఏమిటి? Какое положение принципа гуру в духовной жизни? ఎన్నో బోధన చేశాడు వ్యాసుడు. Vyasa научил мир очень многим вещам. అన్నారు, అతను నారాయణ స్వరూపుడే అన్నారు. Люди утверждают, что Vyasa — это сам Бог. Сегодняшний день называется Vyasa Purnami. Что это значит? అనేక వేదములుగా ఉండినటువంటి దాన్ని దీన్ని ఉచ్చరించడం చాలా కష్టమవుతుందని 4 వేదములుగా విభజించి లోకానికంతా అందించాడు. Бесконечное знание Вед было разделено на 4 важных текста и распространено по миру. అలాంటి విభాగం గావించినటువంటి యొక్క వ్యాసునికి ఆనాడు హృదయం చాలా పవిత్రంగా మారిపోయింది. Подобная классификация ведических знаний превратила сердце Vyasa в высшее святилище. అందించారు కదా అని సంతృప్తి పడ్డాడు. Он был счастлив, что может поделиться с миром ведической литературой, Ведамата. దినమే పూర్ణిమ. Этот день радости Пурнима. పూర్ణిమ అనగా ఏమి? ఫుల్ మూన్. Пурнима означает полнолуние. పూర్ణమద పూర్ణమిదం అని పూర్ణంగా ఉంటున్నాడు చంద్రుడు. В этот день луна полная и завершенная. అయితే ఈ యొక్క మూనుకు మానవుని మనసుకు సన్నిహిత సంబంధం ఉంటుండాలి. Между луной и умом существует тесная связь. చంద్రమా మనసో జాతః చక్షో సూర్యో అజాయత. В тех же ведах говорится, что Луна — это божество, контролирующее ум, а Солнце — глаза. Один — это объект, другое — отражение. ఆ పూర్ణ దినము పూర్ణ చంద్రుడు ఏ విధంగా ఉంటాడో ఆ విధంగా మన హృదయం కూడాను మనసు కూడాను పూర్ణంగా ఉంటుండాలి. Как Луна сияет день полнолуния, так и наш ум должен быть сияющим и полным. ఎట్టి దోషములు లేకుండా, ఎట్టి కీడుగును లేకుండా, దురభ్యాసము లేకుండా పవిత్రమైనటువంటి ఒక స్వచ్ఛంగా ఉంటుండాలి. Без единого пятнышка, без единой ошибки, без какой-либо грязи, без какой-либо слабости мы должны быть наполненными и сияющими. భావంతో భావించి వేదములు విభజించినటువంటి వాడు కనుకనే పూర్ణిమ, వ్యాస పూర్ణిమ అని పేరు పెట్టారు. С этими священными чувствами, поскольку Vyasa классифицировал ведическую литературу, этот день называется Vyasa Purnima. Это не Guru Purnima. ఏనాడు మనం పరిశుద్ధ భావించుకుంటామో అదే గురు పూర్ణిమ. День, когда мы очистим свое сердце, это день Guru Purnima. Тот день, когда вы постигнете тайну этого мира, ум станет вашим гуру. Когда вы даже узнаете все тайны, ум станет гуру.